Kwrwija nok nukhungni yago yaphar rwkha chamung nwngmungni manwi khwnwirok. 47 Ambasa Bagmara amchaio Tipra Motha bodolni adongrok kwrwi nok nukhungni samo bachakha. O bagmungo o chubamungo manjakha kwcham Block President Prodip Reang, Raju Chandra Reang, Joseph Halam, Rinku Mok khobwi Tipra Mothani kubun adongrok. Kok narwkthani bo Tipra Mothani adongrok sakha, Bubagrani dagimung bai o samung bwtang yago najakha tei phainai salo bo obo hai samung bwtang yago najaknai. Borok o samung bwtang yago nathani bo kwrwi nok nukhungni thani o chubachuni manwi yaphar tini yapharkha. Mairung, dal, alu, piyaj, thok khobwi kubunni chamung nwngmungni manwi khwnwirok. Tini no o samung bwtango khungdok nok nukhungo chamungo samung nangnai chamung nwngmung manwi bakha hwnwi sakha tei phainai salo bo o samung bwtang yago tongnai obo haino kok narwkha. সবাইকে নমস্কার। আজকে 20 তারিখ 3/2025, বৃহস্পতিবার। আজকে আমাদের বাগমারা ভিসি অন্তর্গত আজকে কিছু আমাদের যে পঞ্চায়েত আন্ডারে যারা অসহায় পরিবার, তাদের পাশে দাঁড়ানোর জন্য বুবাগরা আমাদেরকে যে নির্দেশ দিয়েছে, এই নির্দেশ মোতাবেক আজকে আমাদের প্রথম স্টার্টিং। এইভাবে প্রায় চৈত্র মাস সারা মাসটাই প্রতিটি ভিসি এবং প্রতিটি গ্রামে আমরা এইভাবেই বিতরণ করার জন্য চেষ্টা করব। তাই যারা এমন বা বিভিন্ন জায়গাতে আমাদের যারা নন ট্রাইবেল বা ট্রাইবেল এই সব না বলে যারা অসহায় পরিবার সবাইয়ের পাশে থাকার জন্য আমি অনুরোধ রাখছি। ধন্যবাদ। কত ফ্যামিলিকে দেওয়া হয়েছে আজ? আজকে স্টার্টিংয়ে ছয় পরিবার, আগামীকালকে প্রায় সাত হইতে আট পরিবার। এইভাবে আমরা প্রতিটি ভিসিতে 10 হইতে 15 ফ্যামিলি দেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করব। এই কর্মসূচি কি কন্টিনিউ থাকবে? কন্টিনিউ বলতে যে ড্রাই সিজন, যে চৈত্র মাসটা, বিশেষ করে সবার অসুবিধার মাসটাই বলবো আমি। এই মাসটায় যতক্ষণ না যায়, ততক্ষণ আমরা চেষ্টা করব সবার পাশে থাকার জন্য। এটা কি অসহায় পরিবারদের শুধু? এটাই অসহায় পরিবারদের জন্য শুধু। আর যদি বিশেষ করে যারা বিশেষ অসুস্থ বা অসুবিধাতে কেউ যদি এমন পড়ে থাকে, আমাদের সাথে যোগাযোগ করার জন্য আমি অনুরোধ রাখব। Rokno chwng tini Bubagrani uansukmung, kwrwi rokno chubadi, bipod klai kha hwnkhe chubadi. Jekunu samungono chini Tipra Mothani warriors rokno Bubagra chubadi hwnwi samani bagwi chwng tini chini oro chakrajwk chini nanai Tirjo Marakno chwng chini chuksuk chwng collection khlaiwi chwng joto oro chini Raju tongo, Joseph tongo, Ongsa, chini mama Bikasiel, Joining, Rinku, tei chini Khona, hwnkhe chwng joto miliwi chwng tini je mansak chwng mairung, moso, dail, alu, piyaj, je mansak chwng chubalaikha, chwng tini soi poribar hai chwng chubanai, oro chwng chopaikha chini boyosko juk Tirjo Marak, chini yong kwlaio, bono chwng chubalai phaikha. Bubagra sob somoi sai tongo je kwrwi rokno chubadi hinwi, aboni bagwi chwng o kokno narwgwi chwng thanai khe chini o YTF rok twi baklaikha, chwng tini bo bursuk ba aji mena samung rok khlai manliya ba chwng yak chuksak bono chwng chubalaikha, aswkno hambai.